khai tongmani bagwi. Nogo sokpaimale, 6:45 baji khna, thanda thajak twi himani Sting, thanda kamo hinkhe nungwi paikha. Chabi kwrwi, chabi ani logini borok yago kwlang thangmani ang muitu maliya ta. Bono ano tuni rwphaio. Ang thangkha hinkhe na achugwi khe ma tongkha. Hinkhe tabuk tongma hapkha nogo no. Ri rok kanslai bai ya kubai khe totra bo ani problem wngsukha. Allergy agi hinkhe bwsak rogo nongkhor do hinkhe ayurvedic chai khe hamkha. Haiphano ang course pai chaya bwla hinkhe teisa uthili bo ta hinkhe basijak ya kunu phano chamung rogo je phano chao hinkhe ba. Hinkhe taisa wngwi haijak kha, bisi kutungo bo tongmaya, thanda bo tongmaya, hinkhe problem. Khe tabuk ang bithi chai tongo, tei basi bo chawi tongo. Hinkhe voice record mang khlaima tongo ta vlog rogo. Ani logi logi kok sawi rwnai hinkhe norok kuchukno mangsa nuksinai ano. Haino kas gwnang hai wngwi tongkha. Buini bwskang rogo thangnani kok sanani khe lasi sio. Abo hai wngwi tongkha, belai khe problem. Hinkhe tabuk hinkhe ani ri rok lamjak ya kho, ri rok lamgrana ang thaya sini tukuwi ri mane aswk to balok ya kho, 2 ghonta ma hai rok wngkhana ri suwi ako bai khe comfort rwi khe kwlangjak, mane ang ready wngbai se muitu mano, ang ri kanbai khe lamna hin tongmani da se pogwi thangkha. Hinkhe ba tei tong thaya bana. Waisano ready wngjak, ri kwtal chumjak, lotion phuljak, jotono makeup tekeup khaijak, hinkhe bo silwi thangkha ta. Hinkhe tabuk se lamsinai, tabuk hinkhe 7ta ni upor wngwi tongo. Hinkhe horo watwi wakhai to ses wngnai ani ri rok. Hai de ba, tongbai thung jesa nangwi, khwnale rana nilena. Watwi le bagla haino ma tongo. Watwi wakhai to sijao nai sat saka o. Thumani somoi rogo, mwtwi thangma somoi rogo. Watwi wakhai to sai mangla gulena. Sabjani haima hai hai khe ma tongo. Ano khe naisigwi nai. Wngkhai ani tok rok soklai ya kho, tabuk tok rok soklai ri rok lambai ya kho bai khe mamwi songnai. Content rok bo abono abo, abono abo, abono abo hai se ma tong sio. Norok bo mane nainani selejakmani bagwi views rok bo kaya hai ba. Mane songmani, chamani, kisa beraimani, hinkhe o nok gana gini samung khaimani, aborok simi simi tong sio. Chwng bwrwi kaijak rok bo tai tamo sini bana. Bwrwi kaijak rokni to tei kunu kwrwi kha. Maya mankha hinkhe nokni samung khainani. Hai rwba nok joton khainani, bwsa nainani, ri chum sunani, nok sap khainani, mamwi songnani, charinani. Abo hai mamano pailaiya hai se. Pakrok ada rinani. Tei tamsa. Hinkhe belai kheno kok sakha, norok ani kok samani khwnanai selejak kheno. Hinkhe norok bo ano mane tamo hinai waisa phano comment rok khai saya je omo hai khe phunukdi, omo hai khe phunukdi, omo hai song phunukdi, omo hai chai phunukdi, omo hai video khlai phunukdi. Mane waisa phano maniya hinkhe ba ang bo mane tamo khlainani, mane bomo hai video kai kai mane abo hai rok chabwi maya wngkha ta. Norok mane short film rok nainani muchung, mane short video haino ta normal abo hai rok mane muchung kha hinkhe ang khlai phunuknai ta. Norokni support mankha hinkhe se khlainai bwla hai de bana. Hinkha hinkhe eko ri lamna hinwi phaimani se, oko soi hinkhe achaiwi semani bwchwlwi da achaiwi khe thaiwi tongmani ang saisi manya. Puila to agi to thaisa nukha thaisa raja hinkhe ta khe thaise bwthai kwbangma wngwi tongkha. Khum bo haino barwi tongkha. Gulab kormo jat naithokjak oni kaimani eko bwthai chikon chikon tei thai tongo. Hinkhe o lelesa khum hwnmani mo bo kisa sa se o saka o kaimani se hasi kwrwi tola o aswk khe er kha, aswk khe er kha, phungo khe naithok khe baro. Andro so paitujak thaita. Omo mwkhwi songnai ang khwna, tongkha da khuru charinai. E, phunukha de. Hai, tei lokhai rwo. Phun yakung. Mosdeng chalai nai tini khe. Hwnkhe wak bahan kisa tujak. Ang khe to kusukmani wak bahan chaya. Andro sok lek pherana kho. Tam kumun ya kahai, kwthang kahai ba. Nono belai ba. Ang androso khukmani hwnkha hwnkhe naidi do, omo hai khe khuk. Mane o je mokol kwrwi da, omono tei waisa khuk bai khe tei sap khaina nangya. Waisa baino omo hai khe mane step by step khukha hwnkha hwnkhe mokol pura sap wngwi thango hwnkhe tei bwslai rok rajakya da eko. Eko omo hai khe sap wngwi thango da. Lebu khagrwna, lebu rwui chanai androso o ang belai kheno thokjago. Ui. Hai re. Maya ma khai changmani mamang norok nungnai do. Chawi se tongnani hwnkhe hai da. Cha khai se banchinani. Cha khai se bolok rok khai tongmani banchi. Chawi kaham khe tongkha se. Tei video swnamnani hai da ba. O chana muchung hwnwi sanai khe mas mas kho. Ang se swkang chai rw. Ta phai de. Ang kwtwi. Kawjir ma sutwi sutwi tong su. Sok suka. Ni bawa saya de. Androso saka hwnkhe kwthwng kahai thokla hai tongo ta. Ang chana muchungya tongmani. Ra bole bisingo ekdom kwchak, kwchak. Thomani. Ta bwrwi naithok hwnkhe chwla naithok hwnkhe susa thwngno da hinkhe. Hai da ba. Baksa androso saka kwchak phano thothok. Current thaka. Phung kaham jotono haino hai lamsogo, tabuk hinkhe ang durbai mai chanai, tamni bagwi hinkhe bithi chaja, ani totoroni problem hinwi samani. Aboni bagwi bithi ma chao, hinkhe bithi mai chabai khe teisa bithi chana nango, hinkhe bithi chabai onek somoini pore kok thaichuk chana hinwi nai tongjago kha. Hinkhe norok haino hai ani video kwrwngwi tongdi. Kongrai wngmani bithi cha phano thaichuk ma chasinai. Thok lahana baba. Thogo, tanda, manai. Tanda jang songda tongsa se. Eko ang rwkwi tongmani bukhuk sawanwi ani Meesho ni kaisa order, parcel phai sok paikha, omo tabuk khulugwi nailainai tamo nugwi mannai tabuk. Hinkhe ang yasa bai video rwma bagwi khuluk tokya wngwi tongkha. Hinkhe norok nai tongdi phalogwi khulugwi tongo tere tere khlaiwi. Eko nogo kanjaknai suit three quarter ta. Sutini paimani khe datini kisa thangbai do. Hinkhe omoni bagwi mo khe genji ni ta, mo khe lasting khainani kha khlaio. Hinkhe chale chajakha, motamoti kotorno ang kanani hinwi khe double XL riwi nao. Hinkhe ang thikno wngkhana hai ma tongo, chajakha. Price hinkhe to aswk dam ya. 335 se, mo bai duita mano, moni bagwi ang colour bo naithokjakha, tei je rimani same to same phai sokpaikha moni bagwi chajaksukha. Hwnkhe eko logi logi no ani logini nayok bo nogo phai sokpaikha, bo Agartala thangwi khe bini dogani mal rok twi haimani kariwi nai tongo ang eko, omo khe speaker, gan rok tamjaknai haino selaphur rogo. Belai kheno chao omo, hinkhe tei omoni logi o tei mic bo tongo. Tei bini logi o microphone bo tongo do, hinkhe just try khai naigwi na chalaisa. Tei rwchapna bo belai kheno sok tong bwle na, khorang to hamya no, norok bo sai mano. Hai phano ang kaisa gospel gan rwchapnai agini kwcham norok khwnaui naidi, cha bo chaya bo. Iko o mic no norok paina muchung khe bo pai mano, chikon saklai belai naithokjak swkang.